no, no es un humo, es un destello de luz. ¿Dónde? Ah, tú también lo has visto al fondo. Sí. Ahí está, mira, ve, es un destello de luz que va así en redondo. Sí. Debe ser de una discoteca. Ah, son de las discotecas de ahí. ¿Ves? Si ves que era un humo. Son las de Punta Hermosa que deben estar en toda la... Punta Hermosa está más allá, ¿no es cierto? Ahora ya no es... Ahora, oye, ¿quién nos va a dar la mano para levantarnos? Lo que estoy ¿No pensando. te puedes levantar? Me duele mi rodilla No me izquierda. asustes, chola, por favor. ¿Dónde está Carmen? Me gustaría